Cette émission vous est présentée par Patel Optics. Ankor enn Sin Valentin, ankor enn fwa mo bizin travay, ankor enn fwa mo kouronn mem pe dir mwa, to kone, mo bizin. Mwa, mo'nn plin mwa, tou Sin Valentin, mem zafer, Cupidon isi, Cupidon laba. Eh, Cupidon, tu peux pas me mettre amoureux de moi? Eh, Cupidon isi, eh, Cupidon laba. Lerla mwa, mo bizin fit mo bann fles, mo bann espes ninport, kouma dir, apre 2 semenn, pou al get enn lot fam. Lot fwa la, mo pik enn dimoun sa, mo dir, "Wey, korek, sa, paret serye." Fatchak, fatchak, baw, la dan mem, leker mem, hein, leker mem mo ti gagne. 2 zour apre, boug la lor Instagram, pe get bann poupoun bann lezot tifi, fandal, dir ou, fandal, bann la fane, bann la fane. Fouf. Mwa, mo ena enn bel problem. Ofet, toultan, mo ti pe rod enn mari. Ofet, mo ena 35 an, me personn pa le mwa. Mo konn kwi, bwi, netwaye, met lord partou, me tou dimoun dir mwa, mo lavwa inpe tro persan, mo pa kav gagn kikenn pou kontan. Akoz samem mo bwar de dite pou kalme mo douler lagorz. Me pou Sin Valentin, mo ti a kontan gagn kikenn pou kontan mwa. Donk, seki mo pe fer, mo pe aste zot. Seki kontan mwa, azout mwa lor Facebook. Follow mwa lor Instagram. Apre, parfwa mo sante lor YouTube, li pa tro bon, bes zot earphone parski zot zorey pou segne. Me Bonjour, alor mwa mo selibater, fer enn moman ki mo selibater, mo bien kontan. Pou sa Sin Valentin la, mo pou selebre self love parski mo... Atann enn ti moman, hein. Oui, allô? Tu as fini acheter les commissions? Oui. Ton femme, il a pas vu les messages? T'es sûr là, hein? Des fois, ça va dans junk. Tu dois bien checker, oui. Regarde bien, hein? Allez, ben, c'est bon, tu quittes avec la sécurité? C'est ok? Allez, merci. Bye. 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 Oui, alor mwa, fer 10 an mo selibater e mo viv li super bien. Oui, sa pa mo problem sa, Rajesh. Mo'nn dir twa pey bil CEB, to pey bil CEB, sinon mwa, mo demenaze mwa, hein. To kone kouma mo kapav trase mwa, mo demenaze mwa, ale, to pa pou trouv mo figir ankor, hein. Get to zafer. Pey bil CEB la, apre nou koze. Mo pa bizin ar twa, mwa. Mo pa anvi trouv to figir. Samem, to pe peye zordi. Ale, apre nou koze. Bye. Mwa, mo ti ena enn ti mesaz pou fer pase pou Sin Valentin, mwa. Parski la, mo pe trouv zot la, bann selibater, swadizan pou al kasiet zour Sin Valentin. Wey, mwa, mo pa fet Sin Valentin, swadizan, Sin va-t-en loin. Bien. Frer, kas sa batman la, aprann kontan tomem, to kone, parski ena power ladan, dan sa bann zafer la. Mwa, mo sorti ler mo anvi, mo rant ler mo anvi, personn pa veye kisannla mo frekante. Mo pa pou gagn bann ti mesaz aswar. Tu dors, tu dors, tu dors, tu dors, mo vwazin sa. Sorry, mo lagorz fer mal, donn mwa enn minit. Osi, mo pa kontan manz bann zafer bien dou, tousala, parski mo ena diabet. Savedir, kan zot pou amenn mwa manze, bann dimoun ki interese ki mo pe hire, pe amenn mwa dan bann restoran kot mo gagn bann zafer sale pou manze. Apre, mo kontan kalin. Fer mwa boukou kalin. Ayla, samem tou mo pe demande pou Sin Valentin, ok? Mo pa demann boukou zafer, zis enn dimoun ki kontan mwa. Mwa pe Jocelyne, mo ena 35 an. Pena problem. Mwa, mo al sa. Solo, ah, solo, ah, soliter, selibater, leker. Hashtag self love, man. Whatever, I will just date myself because I am enough. Kouma bann la dir, mieux vaut être seul ki sarye enn, non, manti. Mieux vaut être, wi, sa mem sa. Mieux vaut être seul ki sarye enn ta laryaz, enn bann figir malbeni, enn bann figir lakrwaze. Donk, mwa mo pe dir, nou asim nou selibatitid, nou al sa lakoul, aster la. Si twa pou Sin Valentin, to reste selibater, me to tande, nou kapav zwenn. Lerla nou fet sa ansam. Non, to selibater, twa, mo konpran twa, mwa, to selibater, mwa osi selibater. Me nou zwenn. Wi, avoy mwa enn ti mesaz lor Facebook, swa lor mo WhatsApp, e met enn ti komanter, mo dir, be lerla mo donn twa mo nimero. Me nou solo, nou, hein, nou solo. Me Wi, mo ti pe dir koumsa, mo ti pe dir. Alor, mwa, pou la Sin Valentin, mo ti a kontan, zisteman, selebre sa moman ki mo'nn trase. Mo toultan mo'nn debriye, mwa, depi mo tipti, mo debriye. Sorry. Yes. Hello. Wi. Yes, sorry. Asio. Yes. Wi. Okay, okay. Oh, your hotel. Your kids are okay? Your wife, okay? No, no, I'm not angry, I'm not angry. It's just that me, you brought me to spa last week. Your wife, ben, she stays your wife, hein? You bring her to Hotel 5 étoiles, it's okay, it's okay. You don't love me as much as you love her, it's okay. Yeah, yeah, oh, I understand, it's okay. I'm not mad. No, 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 I'm not mad. Ale, yes, ale, bye. Li pou res mwa dan 10 minit la, mo koumans rod lotel touzour. Ayo, wi, mo'nn bliye dir zot, kan zot selibater, zot bizin konn trase. Mwa, mo ankor pe fite, mo ankor fit fles mem. Mo ale mem, mo dir, ok, mo gard lespwar. Fer plis ki 2500 an mo pe fer haka avek to kor. Normal. Plis ki 2500 an mo pe fit fles, mo pe baw, baw, baw. Lot fwa la, baw, taw, fraw. Mo avoy fles lor fles, fles lor fles, rant dan leker, rant dan leker. Boug la, inn, kouma dir, inn touy lamour ant toulede. Ki linn fer to krwar? Linn al ekout Patounet Maman dan so loto koumsa. Me to pa trouve to, ey, to pa trouve frer, to fane? To fane? Met enn ti lamizik Mike Brant, met enn ti zafer, kouma dir, wey, serye. Dan sa lamizik romantik, ki ti pe anvi, kouma dir, enn zafer deroule, li dir Patounet Maman. To gagn kave, mwa zordi, mo plin. Tousala, bann fles la, ay la, mwa mo plin, mwa mo plin. Ena Tinder, ena Tinder, ena Grindr, ena sipaki, ena mo taxi.mu, tou si zot anvi, al lor la, al rod enn dimoun, mo pa kone, ok? Me mwa mo plin. Zordi, mo pa travay, dakor? Sa Sin Valentin la, 111, Cupidon on holidays, will be back soon, out of office. Hey, mo dir twa enn zafer, nou lor YouTube, Pop TV lor YouTube. Seki zot bizin fer aster, al lor youtube.com/poptvmoris. Klik subscribe, klik ti laklos, koumsa zot pa rat nanye. Ki zot dir? Ay, fer li. Mo pe atann zot, fer li.